Aujourd'hui, nous allons dans le sud pour une nouvelle aventure. Nous allons à l'inauguration du nouveau magasin Urban. Et ce sera certainement bien, puisque ce sont des amis que nous allons retrouver, Marie-Paule, Jean-Luc. Alors, on y va ? En route ? Alors voilà la cheville ouvrière de ce magnifique magasin. Oui, la vieille cheville ouvrière. Et donc, combien de temps de travail là ? Ben là, avec madame, ça représente 2 mois de boulot, ouais. 2 mois. Le temps de recevoir les nouvelles motos, on a eu le temps de préparer le magasin. Après, il y a quelques artisans quand même qui ont aidé. Mais dans l'ensemble, oui. Et est-ce que le maître d'œuvre devait être content de ce résultat-là ? Finalement, c'est pas mal. Finalement, c'est pas mal. Jusqu'à hier, j'avais un peu peur, mais aujourd'hui, ça va. Ça y est, c'est bon. C'est fait. C'est bon. Allez, tchin. À Urban Sud. À Urban Sud. Alors, c'est Urban Sud, alors. Urban Sud. US. Et Extreme Moto, là. Alors, c'est un bar ou un magasin de moto ? Magasin de moto. Ah, d'accord. Urban Moto. Et c'est quoi Urban ? C'est un magasin de moto. Oui, ben, ke lé à Saint-Denis, normalement. Oui, et aussi à Saint-Pierre. Ah, zot i vien ouvrir oubien lé vieux ? Non, les récents. Les récents. Alors, oui, raconte amoin un peu ces histoires-là. Alors, en effet, oui, c'est Royal Enfield chez Urban. À Urban Moto Sud. Oui. Donc, c'est une nouveauté. Oui, c'est l'ouverture du magasin Urban Moto avec les produits Royal Enfield et Benelli à Saint-Pierre. Donc, à vous, clients du Sud, plus la peine de vous déplacer sur Saint-Denis, on est déjà sur Saint-Pierre. On vous attend nombreux et nombreuses. Du coup, pour le démarrage, nous avons des nouveaux modèles et plein de nouveautés, plein de produits à découvrir. Alors, pour vous présenter une des motos du magasin, je fais appel à un des spécialistes. Monsieur Grondin Fabrice, de Extreme Moto. Ah, donc c'est le voisin, alors. Ouais, le voisin de Urban Motocycle. Mais seulement le voisin qui occupe d'ici aussi. Voilà. Alors, donc, kosa ou sa fé, hein ? Sa vann lé moto de Royal Enfield ainsi que Benelli. Et là, ou lé apuyé sur quoi, là ? Une 410 de Himalaya. Hein, Himalaya, c'est quelle marque moto, ça ? Royal Enfield. Royal Enfield, waouh ! Royal Enfield, i fé motocross, alors ? Ah non, c'est pas tout à fait une cross. Ah, kosa i lé, sa ? On va dire que c'est un trail. I fé mèm lé roadsters, lé ti kat férayèr, lé GT, un peu de tout. Et donc, ou néna à côté, ou di amoin, ou néna quoi, ou ? Magasin de moto. Ou néna un magasin de moto. À côté, voilà. À côté, nou fé l'atelier, nou fé des motos d'occasion, nou fé les scooters neufs, et nou fé toutes les marques. Donc, là, nou néna Julie, c'est ça ? C'est ça. Extreme Moto, c'est tout ce qui est réparation, dépôt-vente, véhicules d'occasion, véhicules neufs de temps en temps, scooters, toute cylindrée, toute marque. Et donc, c'est un plaisir de vivre dans un espace comme ça pour une madame ? Ah oui, un réel plaisir. Ou i èm sa ? Ah oui. Il faut venir nous voir à la Ligne des Bambous, 84 chemin Ligne des Bambous, à côté de Urban Moto Sud. Eh ben, à bientôt, Julie. Au plaisir, à bientôt. Ici, on soigne bien les motos. Pas que les motos. Rodolphe, Urban Moto Nord, qui descend un petit peu aussi dans le sud pour donner un petit coup de main à la patte pour, ben, organiser tout ça là. Voilà, donc on fait deux petites journées portes ouvertes aujourd'hui et demain pour venir découvrir notre magasin, les nouveaux modèles, ben, les nouveautés 2021 surtout en Royal, les nouveaux coloris et voilà, présenter la nouvelle gamme, on va dire. Moi, je veux dire, le petit coup de cœur, moi, ce serait sur la GT. Franchement, les GT, les nouveaux coloris qui vont sortir est magnifique. Sur les Interceptors, bon, on n'a pas toutes les gammes actuellement parce qu'avec la conjoncture actuelle, c'est un peu compliqué, les rapatriements des bécanes ou les containers ou tout ce qui suit. Mais au fur et à mesure, ça arrive. Donc dépêchez-vous de venir et de réserver votre moto parce que ça va aller très vite. Donc celle-là, c'est la Conti GT 650, permis à deux. C'est un petit café racer, un look très, très spécifique, vraiment café racer. Et on peut la personnaliser comme on veut. On peut mettre une bulle, on peut mettre des échappements, on peut mettre des embouts de guidon, des rétro-embouts de guidon. On peut la personnaliser, franchement, à sa convenance.